Toi qui jamais ne repousses les vœux des humbles, tu m'écoutes, prêt à m'exaucer. Et il est bien juste, ô mon Dieu, que je me plonge dans un abîme de gratitude, puisque tu as daigné réunir la poussière de mon néant et l'or de ton infinie grandeur. Tu as daigné enchâsser dans mon cœur les perles de ta grâce, et mon indignité ne peut épuiser l'abîme de ta tendresse. De toi, je reçois la grâce de déposer sur les plaies de tes pieds sacrés toute la rouille de mes péchés et le néant des voluptés du monde. Je reçois la grâce de laver toutes les taches de délectation passagère et vaine dans la source amoureuse de ton cœur sacré, d'où le sang et l'eau jaillirent pour moi. Puis, semblable à la colombe, qui se hâte d'établir son nid dans le creux de la pierre, je viens me réfugier en la plaie de ta main gauche pour y goûter le repos de l'âme. Et m'approchant de ta main droite, je puise avec confiance dans les trésors qu'elle renferme tout ce qui manque en moi à la perfection des vertus. Mon âme étant donc purifiée des souillures, enrichie de tes fruits sacrés, maintenant que ces faveurs m'ont rendu moins indigne, puissais-je jouir de ta présence si douce, si désirable, et de tes chastes baisers. Par ton cœur transpercé, ô Seigneur très aimant, veuille transpercer mon cœur des traits de ton amour, afin que rien de mondain n'y demeure, et qu'il soit rempli par la seule vertu de ta divinité. Oui, Seigneur, je ne suis pas digne de la moindre de tes grâces, mais au nom des fruits et des désirs de tous ceux qui te sont fidèles, je te conjure de transpercer mon cœur par la flèche de ton amour. Ô Dieu, que la force de cet amour, dont la plénitude est en celui qui, assis à ta droite, s'est fait l'os de mes os et la chair de ma chair, que celui-ci supplée à ce que ma malice et ma lâcheté ont enlevé à la force de cette dévotion. Oui, c'est par lui, dans la vertu du Saint-Esprit, que tu nous as donné d'agir avec une si grande compassion, avec respect et humilité. Par lui, je t'offre la douleur que j'éprouve d'avoir outragé ta bonté infinie en péchant par pensée, par parole ou par action, et surtout de ne m'être pas servi avec soin et révérence des dons que j'avais reçus. Ne m'eusses-tu donné, en souvenir de toi, à moi si indigne, qu'un léger fil de lin,
j'aurais dû le recevoir avec respect infini. Ô dispensateur de tous les biens, qui m'a comblé gratuitement de tant de grâce, fais au moins qu'en écoutant ces paroles, le cœur d'un de tes amis soit ému par ta condescendance et te remercie de ce que, pour l'amour des âmes, tu as conservé si longtemps au milieu des souillures de mon cœur une pierre précieuse d'un tel prix. Que cette âme sainte te loue, qu'elle exalte et supplie ta miséricorde, en disant de cœur et de bouche, mon âme exalte le Seigneur. Exulte mon esprit en Dieu mon Sauveur. Ô toute puissance admirable et d'une hauteur inaccessible, sagesse insondable en ses profonds abîmes, ô charité toute désirable et d'une étendue sans mesure, avec quelle abondance les torrents de ta divinité plus douce que le miel se sont-ils élevés pour déborder si fortement sur moi, misérable ver de terre qui ne sait que ramper sur le sable de mes défauts et de mes négligences. Pourtant il m'est permis, bien plus, je désire, pendant l'exil de mon pèlerinage terrestre, retracer, autant que je le puis, ces béatifiantes délices et ces suavités si douces par lesquelles celui qui adhère à Dieu devient un même esprit avec lui. Ô baume très précieux de la divinité, qui de toutes parts envoies au loin les ruisseaux de l'amour, qui germent et fleurissent éternellement, et dont l'entière effusion n'aura lieu qu'à la fin des temps, ô vertu vraiment invincible de la droite du Très-Haut, par toi, un vase fragile, rejeté avec ignominie à cause de ses vices, a pu contenir et garder ta précieuse liqueur. Ô témoignage irréfragable de l'excessive tendresse de Dieu, qui ne m'a pas abandonné lorsque j'errais au loin dans les sentiers du vice, et m'a fait connaître, autant que ma misère en était capable, la douceur de cette bienheureuse union.